Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Oping, agulima kan agtal na kayon. Tayrogi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Dagiti katatawan. Adamay sa alugar, adagiti agindag kat kanayon ti panagsakitda. Saan da nga ammo no apay akalat-latan nga addaag sakit kadakwada. Nang runa no agturong da kadagiti karayan kan kabakiran. Iti maysa nga aldaw ket David, tulungan na kun ang aglaba. Tapno daras amal Pasko, ket ni aldawan. Mabit lang bagay, taburakit pa'y dagiti rama. Tagala ka dagiti kapya si dahin tanong madamdama. Kartingam nga rod tapno ado ti malpasta. Ayun, di ka din madanagan. Mabitak lang. Ni, at damot gayam niluyot iti sa anunay nga dayo. Luyot! Ha? Asino ti pagpagkawam, David? Niluyot. Aday jay. Ni, apay nga eh. Awan mo't niluyot iti nakakita akin ko na. Awan mo't ngamin di nakita ka tao dita. Datalang ti adda dito'y karayan, David. Anya? Pudno timbagak luyot. Sikat nakita ka dyan karayan. Pinukkawan ka pa yung arod ng kalat mo't lang nagpukaw kan. Oy. Di nakman rabakan iti kasta, David. Sa anak mo't anap na pa ni karayan Adak lang balay may. Ay, Diyos ke. Asino nga tang arudan nga dyan nakita ka tao dyan karayan? Nakaskas tawa. Ay, sas. Tikunan ni Tata Josep. Addag nanad ijay karayan akatatawan. Anya? Sana ka mapapan ijay karayan. Delikado ti agmaymay sa ijay. Hamang ano makakita ka iti katatawan. Luyot. Narigat ti maasingan. Tamangan no saan mo amalasatan kat ipatay mo pa'y. Jack, kaya wadda nakalala ako dito'y karayan padak akatatawan. Dangran tayo dagiti tao nga garamit itisaan tayo kaya. Wen, kasta tiramidan tayo. Agturong manan dito'y karayan ti lalaki nga agnagan iti David. Jack magustuhan ti ugali dayta takanayon nga pukaw. Napanagurnong iti batbato. Naramidan na rama. Wan, paliiwan tayo ti garaw na. Kat amoyon ti aramidan nyo, nagaramid itisan anasayat. Karami man ng itarama. Imbagla pagalahan iti sidagan ato ka kan kape. Ni, aglablaba magayam ni Bikang iti sura. Bikang! Ni, kimita lang kanya. Mapanak man kiditayan na. Tamakis istorya ak. O yan, nagsakit mo tanti ulo. Kas naman tanti bagik. Anay ko. Mayat matirik nam itay napan ka iti karayan. Itatanagawid kan diti balay. Simakitan ti bagbagim. Diyan nga rutam mo, bakit? Nabayag kami nagsarsarita iti karayan itay kan ni Bikang. Hindi marik na kasi makit ti ulo. Nagawid ako. Amangan numabisin ka laong. Tasaan ka pa'y ngamin anang rabi Sana ka mabisin, bakit? Tinasayat, naklamaturo kin. Talaga nagsakit ti ulo. Ay na, kakalugaran. Nakaidamot latan ni David. Saan matin nagsasao? Ne, anya nga iti napasamak kini David. Kaslamat tan natay iti langana. Tasaan mo tan nga kutkuti. Wen nga rod. Agang angas mati asawa. Ngam sana ang ama kakuti. Nasakit la ti bagbagina iti rabi Uyang, nasarantamat iti kalman. Ngam apay nga takasta namat tan. Tinasayat. Ingka ipakamo kini Tata Josep tinapasama kini David.
bareng adda maitulong na. Ay, wala pa iso. Ala, saklatan ti mapan mangayop kini Tata Usep ije balayda. Dinangran dagiti sana makit-kita ni David, uyang. Anya? Wen, naulpit dagiti nang dangran ken kuana. No sana masigod, amangan no patayin da ni David. Ah, Tata Usep. Anyangin nga ro ti aramidan tayo. Tapno agimbag matlaang ni David. Agtitinulong tayo, luyot, uyang. Santigwarak ni David, tapno amok, no anya timayatang tayo, para kadagiti katatawan. Ito'y karayan tinakalaan ni David iti sakit na. Iparabaw ko ti ungot, anaglaon iti danom, iti dalumpinas abato. Anya ta aramidang si Kalakay. At dati makanangag ko, jak ikaskaso. Alyawan na si Kalakay. At daaklaon iti masikigam. Jak mailadawan, no anya tilangana. Ginak ka di kabutang si Kalakay. Sana ka mabutanggan ka. Asino ka? Siya tiray na dagiti katatawan. Apay day taungot anaglaon iti danom. Yatang ko, tapno agimbag ti dinangran yo akalugarak. Saan may amagustuhan tinaramig na dito'y karayan. Na nagpukpukaw kat day tatisan miya kayak. Anya, kaasimat ti kalugarak, iso nga agasan nyo kuma. Saan abasta maagasan ti lalaki a dinangran ni? Urayan na laungan ti ipapatay na. Jak itulog, katatawan. Haramidak ti amin, tapno maagasan ti kalugarak. Nabilag ti katatawan, ngamjak ipalubos, amangabak na. Haramata kamin nga amok, tapno agimbag ni David. Tata Usep, agyaman na kiti panang tulong yo kanyak. Nakakaasimot ti asawa. Wen, uyang. Ala, isaganam tibado ni David. Taramatek ang mga laukan kuana, ijay karayan. Wen, tata. Kartingam, tasaan pa'y analadaw ti amin. Agsubliak ijay karayan inton malam. Naidumduma ti bilag jay lakay anak kasaritak ijay karayan. Kakaduak akatatawan. Wen nga rod, amuda ti araramidan na. Nakarik naak iti butang. Idi indiso na ti ungot anaglaon iti danom. Ijay dalumpinas abato. Aniya. Anya nga tati inaramid na. Taapay anagbutangak. Iti pan nakakitak iti ungot. Anya nga rod ti aramidan tayo ita. Wen nga rod. Umadanin ti ipupusay dayjay alalaki. Basol na no apay anaglaaw iyay karayan. Adon adaras ngay naramid na dayta. Tata Usep, anya aklas iti bulbulong dagitoy? Itala nga makakita ka dagitoy ah. Maala dagitoy abulbulong, iti puseg ti kabakiran. Nabilag dagitoy apang kontra, kadagiti katatawan. Anya? Nagangon dagitoy abulong. Iso, tiyatang ko ijay karayan.
kat buyugak met iti panagkararag, tapno maispal ni David, ken patay. Kadwaan kayo iti karayan, Tata Josep. Saanen? Siyak lang ti agturong ijay karayan, inton tumangat rabi. Luyot! Nagkidaman ni David. Apay ngay, Ay, una yun. nagkidamat nga agpayson. Anya nga tang ti mapaspasamag kan kuana. Ay, riknaan nyo man ti pulsuna no, si bibiyag pay. Napigsa ti pitik ti pulsuna. Nagkaslaglang langan anatay ti asawa. Sapay la kuma. Tamaagasan ni Tata Josep ni David. Nagturungan ni Jay Karayan. Uyang, di ka unay agdanag. Agtalag tayo iti kabaulan ni Tata Josep. Nalaing erbularyo dayjay. Agday ta, naisagan akong dagiti mayatang, kan nasantigwarak maten ni David. Nabilag da ito'y nga ramider. Klata nagangin iti napigsa. Saan nagagangay ti hangin na nayaplaw iti kudil ko? Takas ti parangarang da ito'y. Iswanasken, nagsaganak. Ti kwintas ko, nagtabilag na. Isaganak matan. Parbangonan kakalugaran. Saan pa'y lang ang nagsubli iti sigod ni David? Paiso! Kumusta nga ta ni Tata Josep iti karayan? Luyot! Matay samatan ni David nga asawa. Ay, di kag panunot iti kastao yang. Agbiag ni David. Agtalag tayo lang kini Tata Josep. Agkararag tayo kakadwa, tapno maagasan ni David. Ay, wad man, agkararag tayo. Tayo. Itayak payla dito'y igid ti karayan. Hawan payla tinariknak apagilasinan. Nga umayen dagiti katatawan, katagasan dan ni David. Lakay amang agas. Nasaya at nagparang kamatlang, Reyna dagiti katatawan. Saan mo akabalan ti bilag ko? Tapno maagasan ni David. Anya, Agsaysayang kalaw iti kanito. saan na mabalin? Awan ti basol ti kalugarak kada kayo. Imbagak matan, asan mi akayat ti panaglalaaw na dito'y karayan. Tamarangrang kami. Lukatak tinaibungo na bulbulong, kat iparang kukenkwana. Itan... Anya day tamakit-kitak si Kalakay. Kabutang ko dagita bulbulong. Nusan mo nga agasan ti kalugarak? Si katimatay. Anya, Sanak lang agagangay alakay, katatawan. No di kat may sakaman na kabalin. Siyak ti man nakabalin na lakay, amang salsalak ni biti aglawlaw. Isungamok ti araramidak. Haramatak ti pan nakabalin ti kwintas ko. Tapno mapukaw kayon dito'y karayan, amang dangdangran kadagiti tattao. Anya, kakadwak akatatawan. Dangran nyo da ito'y alakay. Saan kayo agbaligi? Hagangin iti napigsa. Kat may waswas kayo iti sabali alubong. Kwentas! Agpangin ka iti napigsa. Saan? May tayag kami!
Gimbagan, no? Kita nyo. Daw, si Mardeng matlang tinapig sa nga angin. Saya at matan. Uwan nga, Rod. Kalata nagsardan. Ha? Nagkutin ti asawa. Ni David. Mawa. Kaya't ko tumino. Nagimbagan ti asawa. Agyaman naispal kan patay ti asawa. Awanan ti pagdanagam, oyang! Ano ka ni Tata Usep? Ni Tata Usep. Agsublin ni Tisigo da pigsa ni David. Naimbaganan! Tata Usip, agyaman kami unay kan ka. Nagimbag matlaeng ni David ubing. Pinarmek ti datdatlag alakay, dagiti katatawan, katawanen ti pagbutputngan, dagiti tattao iti karayan. Ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.